Iti Masakbayan. Di napalabas, saan nga intulod ni Gerald ni Verna iti Pierre. Nasair nga rod ti balasang. Iti sabali abangir, napanmat da Roger kan Jerome iti pagadalan iti Manila. Iti may sa apakanan iti asidag ti pagadalan. Nakita da Roger kan Jerome da Verna kan Davy, asumungad iti nasawa pakanan. Impagarup da, ani Roger kat iso ni Gerald. Nakapungtot nga rod ni Verna anang tungpa kan ni Roger, nga impagarup na nga iso ni Gerald. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay ita alawas anapauluan. Dagiti singin. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saan a Gerald Douglas tinagan ko? Di mo na yun ang tibasol mo kanyak. Ulbod, intan Devi, panawan tanday tanga ulbod. Umaykan! Di nakiguyod agayam. Aguray ka. Mabit lang, miss. Apay atinong panak. Di nakman kasalsarita si ka Gerald. Mabit lang, miss. Kaya't ka makasarita. Kasaritam tarupam. Imay ka matlagayam dito'y Manila. Umaykan Devi. Ay, unay kan, friend. Agay at tinumpam. Ang aguray ka. Adamadlaw ko. Apay asabali ti boses na. Apay bro, anya ka diti imbagam. Taapay at tinungpa na ka tinapintas sa babae. Ay, mas daawak nga rod. Inawagan nak iti Gerald. Ha? Aguray ka. Awan ka diti amom nga agnagan iti Gerald. Gerald. Kasta ti imbagan ni nanang anagan kano ti kasingin ko. Anya? Adda kasingin mo? Ne, sa dino tayan na? Inampun kano ti kasinsin ni nanang. Ubing kami pa'y idi. Sa dino nga ro tayan na ita? Dayta nga rod ti parikot ni nanang. Saan na nga amo? Nunapnapanan tinangampon. Dayta nga ta ti makagapo. No apay at tinungpa na ka ti babae. Ipagharup na asika ni Gerald. Kasta nga ta. Uy, ayan nga tanday jay babae. Kaya't ko kumaama kasarita. Nga dinardaras na ti pimanaw. Grabe ka gayam. Ay, tinumpam day dya lalaki. Gunggunana, awagan nakit din iti miss akasla dinak am mo. Ti pakas daawak. Kasanong adda-adagos dito'y Manila. Kat pinanawan ta ijay Visayas. Kan, pudno ti ko ng friend. Nadlaw ko man. Sabali ti boses na. Ang nalipatam ka din, gayam? Naglugan ta iti ferry boat. Sigurado ang naglugan iti eroplano. Iso ang nakadanon adagos dito'y Manila. Sabagay. No eroplano, mabibiit ti panagbiyahe. Dayta ti nakasuro na klaunay. Di nakpay intulod. Ngam, naglugan iti eroplano, adinak man lang kinaddoan. Agadalmat nga ta dito'y isong adda dito'y. Ha? Ang awan matasam ni Gerald nga agadal. No awan, apay nga rod nga adda iti pagadalan. Dayta ti jak mo. Mas naawak no apay nga adda ijay. Hello anak, imbag tay mawag ka. Kailiw ka una yan. Nanang, anya ka di tinagan ti kasingin ko ako nayo. Kunayo idi, ngagkakaingas kami. Kasta nga rod anak, apay analagip mo ti kasingin mo. At dangamin babae anang tungpa kanyak. Inawagan nak iti Gerald, sa nagdardaras api manaw. Anya? Napanan di babae. Ang mga amuna ni Gerald. Nakakita am anak ko. Iti may sa apakanan, iti asidag ti pagadalan, nanang. Umayak ko madita, tabirukan ta ti babae ako nam.
Narigat ti agpaspasarak nanang. Padasag pa amapan iti nasawa pa kanan. Barang makitak mananday di a babae. Sige man nga rod anak ko. Kanayunom ti mapan iti day apakanan. Unanang, mas dawak launay. Ta idi nakitak. Kinusilapan nak. Idi nasitgak ta damagak no apay. Tinong panak matan. Anya? Anya timbaga ni nanang mo, bro. Gusto ka, bro. Gerald ka no tinagan ti kasingin ko. Agkita kami ko may tikabsat ko. Diyak laim pagarup nga dagayam kasingin mo, bro. Makita tapay nga taday di a babae anang tong pakanyak. Ay, agure ka. Kasano, no kriminal ti agnagan iti Gerald. Kat ipatiliw na ka iti pulis. Kriminal? Anya ti aramidak, bro. Ay, sus, delikadon sa, bro. Amangan no into nagdatay di pagadalan. Kat adda umay a pulis amang tiliw kan ka. Si kamot, bro. Agkintayagak pa itimbagam. Saan kumamot, Malagip ko lang amin tinabiit pa yan na ipadamag. Pinaltugan ti pulis. Nga marong identity mo't gayam. Amangan no kaing ingas ti kriminal ti pinaltugan ti pulis. Naikanak iti pakariribukan. Sana bali, bro. Tulungan kang agpanunot iti aramidan ta. Itaman pa'y makita ka analiday anak. Adda ka di parikot. Diyan ngamin babayan ang isukatakin ni Berna, nanang. Anda nakitak akakibkibin na lalaki. Anya? Pili ka pili. Ngam nakasarak kan iti kuggangi. Sinalbag da diya babae. Kunak no nanak man, saan mat gayam? Sinong batan nakakadin? Saan pa'y matkit di, kanayon ko ngay libre, numapan kami mangan. Kanayon ko pa'y asagutan, kat alain namit. Ay, di nakapaymot gayam sinong batan. Kan di namot kinidaw kan ka asagutam. Ayunan nyo ka di diya babae, nanang. Saan nga iti ayunan? Ngam awan mo't relasyon nyo pa'y ako nam. Sayang, adun ti gastos ko ken kuana. Manipod agdata dito Manila. Di nakakadipay inawagan ni Gerald. Uray umawag, saan ko asong batan? Ad talagayam dito'y Manila. Suron kon. Ang friend, kasano nga ta? No saan gayam ani Gerald titinungpam? Ang imposible. Adayamat tao nga kakaingas launay. Adalat tamat nagdumaan da When kas ko maiti boses. Idi nga min tinalyaw ko kat adaim masidagkan kwa na tao. Saan ko matngamam mo? Anya di kayat mo asawan. Napanunot ko nga italaang mat nga adda ni Gerald dito eh. Kasanong adda gayam na asaan mo ngamam mo? Naira nala siguro nga day masidagkan kwa na tao. Langa na launay nga min tinasdaaw, idi kala at tinungpam. Nasairak ngamin. Gapo iti di na panangitulod ka data. Umay matlagayam dito'y Manila. Uray jak makitkitan ti sinalbang. Hello, nanang. Kumusta kayong dita? Kastoy lang taa, anak ko. Anya ngay, nagkita kayo kadimanan iti babae anang tungpakan ka? Saan pa'y nanang? Nga maamakak iti imbagan ni Jerome. Nga mangan ka no kriminal ti agnagan iti Gerald. Diyak mamati a kriminal ti kabsat mo. Sapay ko tasan ati kabsat ko ti kagura ti babae. Sabali ko Namnamaag day ta, anak. Saan nga taasigod a kaayan-ayat na? Iso a kapungtot na? Kaayan-ayat? Ngam no kaayan-ayat na. Apay ko mga ibrik na. Kat nagpintas ti babae. Sa bagay, narigat ti agipapan ita, anak. Di tay amuno anya ti makagapo. Kano apay at tinungpana ka.
Bayan nyo, nanang. Damagak to ti babae, no agkita kamin tumanan. Miss, mabitlaan. Di na kasi yan. Ah. Hindi mo kaya't nagriyawak dito si ka, Gerald. Pangasim. San asyak ni Gerald akong kunam? Saan nakarap? Tatlo jak makita. Limpyo pa lang, di pa nagkita. Okay. Limpyo. No limpyo ti panagkitam. Ngam kaya't ka makasarita. Di ka kaya't makasarita. Manangal lilaw ka, awanan modo, impolite. Ha? Anya ka dila unay ti kaguram iti agnagan iti Gerald. Di ka man agpamarangawan madi nga inaramid mo? Kagura ka? Di ka kayat amakita, iso adinak surut-surutan, no di mo kayat nga gikisak. Sige, panawan kan. Sabali at talaga ti boses na. Gayam. Kasla sa bali itay jay lalaki ah. Kasla saan ani Gerald? Pagkunaam ko maasan ani Gerald gayam. Saan mo nga min anamingmingan ti rupa na, takaguram. Ngam siyak, mining-mingak anaimbag. Anya ko matinakitam kan kwa na. Taapay ako nam asaan ani Gerald. Nadlaw ko at talaga amas-mas daaw. No ni Gerald dayjay, saan ko maamas daaw no apay akaguram? Tadakat nga rod basol na kan ka. Agpampamarang ah. Kasla saan mait? Ay, addan samot saan anasaya at amapaspasamak. Jakman amo gayam. Itala nga makariknak iti kastoy. Sanak matasigod ang kastoy. Gapo siguro tanasaktan ka. Ang may mayat nulipat tumunti sakit tinakam mo. Imbag tadda ka dito yung nagti classroom, bro. Oh, apay nga uman ang sabka. Anya tinapasama? Nakitak itay jay babae. Di na kayat nga sitgak. Agikis ka no. Ah, kadwana ka di kay babae asigo da kadwana? Un bro. Anya nga tati aramidak. Kayat ko akasao. Ngam di na kayat nga sitgak. Sa dino tinakakita ang manapananda. Di kaya't ko asawan, ti classroom da. Nagturong damat iti science building. Tinasayaat. Inton malpas ti klase ta. Padasan da tagyan iti asidagday building. Di nakmat nga rod kayat nga umasidagkan kwa na. Siyakton ti makaam mo. Kasaritak to. Ni, si kamot gayam day talani. Italaan na granata dito tiyandaan ah. Kwa. Kayat ko man ngay dawatan ti anak ko iti pamakawan. Gapo iti inaramid na ka ni Verna. Ay, anya ngay nga rod, kapsat. Saan da siguro ikari iti tunggal maysa? Jakman ngamin amo iti dayjay nga anak ko. Jakmat ngamin mabalin nga inakman. Awan basol mo iti napasamak, kapsat. Agyaman tadi nakagura kabsat. Mababainak ngamin, gapo iti inaramid na. Awan maaramidan ta, kapsat. Saan ta atengal ti desisyon dagiti anak ta? Maasyanak ngamin ka ni Verna. Makalipat tumula siguro ni Verna. Binagbagaak nga igaid na laengan ti agadan. Kasapulak ti tulong mo, bro. Iti anyaman nga oras bro. Si dadaanak amang tulong kan ka. Anya ka diti may tulong ko kan ka bro. Mabalin ka di. Asika ti umasidag iti kadwa ti babae. Ibagam asan asyak ti ibagbaga na Gerald. Areglado bro. Ipakitak ti aidim. Tapno mamati a Roger tinagan mo. Wan bro. Ikagumaan ta amaamuan. No ayan ti ibagbaga na Gerald. Areglado ko nakmanan. Ilaw-lawag ko. Anabayagtan nga agkaadalan. Kano tagaano ta. Sapay la ko ma. Tamamatikan ka. Anya nga tayo tinagan na giti dua babae. Maamuan tanto day ta.
No mailawlawag mo iti kadwa ti babae, no asinuak at talaga. Asan asyak ti ibagbaga na Gerald? Bro, rumuaran dagiti estudyante. Siputam dagiti bumaba. Ta siputak mo dagiti agpangato iti kalsada. No makitam ida, ibagam adagos, tasyak ti umasidag kadakwada. Awan bro, sa anak unay ng agparang. Dito uyak lingad, tapno didak makita. Adon dagiti rumwar. Ngam ni, apay ngawan dapay. Ngam, dito iti nakitak ang nagturungan day tay bigat. Wun ngam apay nga awan dapay. Kasano nga ta makita tamanan dagi jay. Kaslada makiayayam itilin ng mangan. Aganos tapay basit bro. Ado pa'y madagiti sumagmamano arum rumwar. Makagaranak ang mga mo. No ayan ti ibagbaga na Gerald. Rumwartan, tanalpastan ti aramidan ta. Mapantay jay pakanan. Saan ta na mapanmangal daw iti boarding? O sige, intang nga rudan tamabisina kun. Uray siya, mabisinak matan. Makapabisin mat ti agaramid iti report. Nagadungamin. Anos laang ti kasapulan, tapno makaturpos ta. Ay nagayam. Agbilang tapay iti mano atawan, sakbayng agturposta. Intangarudan iti pakanan. Makitam ka di dagiti rumwar iti ruangan. Dagiti dua. Aglingadak. Si kalaang ti agpakita. Sige bro. Sa anak nga agpadlaw ngay nururay ta ida. Mapanda siguro iti panganan. Sige bro. Saan ka pa yung agpadlaw? Madamdama. Sa mo kasarita ti may sa kadakwada. Numadaan ka iti gundaway. Sige bro. Ala, surutek nga rod ida. Sige bro. Katsapay ko ma. Tama kasaritam. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serya tayo itaalawas ang napauluan. Dagiti singin, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naibagan ni Verna nga amangan no naglugan ni Gerald iti eroplano. Isu nga imuna. Kabayatan na, idi mawag ni Ella kan ni Roger. Dinardaras ni Roger a dinamag, tinagan ti kasingin na. Naibaga na ti inaramid kan kuana ni Verna. Kinid daw mat ni Ella, nga ikagumaan na nga amuan kan ni Verna, no isu ti Gerald, asapsapulan na nga impaampon na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas a napauluan. Dagiti singin. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Sige bro, namsan ka pa yung agpadlaw. Madamdama, sa mo kasarita ti may sa kadakwada. Numadaan ka iti gundaway. Wun bro, ala, surutak nga rod ida iti papananda. Sapay ko ma, tama kasaritam. Agturong da iti basita restaurant. Saan ako nasumuro ti Jay? Tapno saan manan apumanaw ti babae. Dayayin bro. Napandang agpaiso iti restaurant. Darasam bro, tapno makasaritam ida. Awin bro, sige, dita ka pa nga rod. Ang mga no ag-take out da, kat saan ko ida makasarita. Sapay ko ma, tama kasaritam. Tapno di na kuskusilapan ti babae. Damagam, noan niya tinagan na. Imbaglakit din. Tada da ito'y asidag a restaurant a pangananta no di ta nagbalon. Wen nga rod, ado ti padat nga estudyante nga umay mangmangan dito eh. Mabalin ka diti makilamisaan kada kayo, madam?
Jack agkam mali. Sikat ikadwa ni Gerald. Husto ak ka di? Ha? Ay, awan ti amok a Gerald, miss. Mabalin mo lang tati makikatugaw kada kami, sir. Kukwa ti restaurant ti tugaw. Para kadagiti amin a parokyano ti tugaw. Agyamanak. Agtugawak nga rodan. Ne. Ay di matday taigam mo. Kunam nga awan ti amom ngagnagan iti Gerald. Pudno day ta. Sana Gerald tinagan ti gayam ko. Kaadalak manipod ubing kami. Kitaan niyo, at to'y tinagan na. Pudno ka dit ibagbagam? Kita akman ti ID na. Roger, dalmas tinagan na. Day ta ti pudno, miss. Kaya't mo asawan. Saan ani Gerald titinong patigayam ko? Day ta ti pudno. Iso amas dao kami itigayam ko. No apay at inong panaadagos. Awan matiam mo na abasol na. Ay, kababain pa'y. Tinongpak adagos ti lalaki. Saan matgayam ani Gerald? No sabali lang ang alalaki day jay. Amangan no pinagsasawan na ka, no nakaaramid iti madi. Sana bale, taimbagak mat kini Jerome akayat ko ang makasarita ni Roger. Agkid daw ka iti pamakawan na? Wan gayam, kababain ti naramid ko. Idi imbaga na akayat na ti makisarita kanyak, pinagsasawak pa'y. Ay, pagmadyan na ti darasudos no makapungtot. Pudno day tagayam. Ay, agyaman ak tanasing pat ti lalaki at tinungpak. Pagarup ko nga no iso ni Gerald. Kasano kat karup-rupa mat ngamin ni Gerald? Angam, at tanadlaw ko asabali, kalpasan at tinungpam. Good news, bro. Nasingpat matgayam di babae anong tungpakan ka. Verna tinagan na. Idinto at Davy mat ti kadwana. Agyaman na ka, bro. Mabalin ko kadi kasarita ti babae. Wen, bro. Kinid daw na ti panagsarita yo. Ngamsan ko nga imbagbaga ti maipapaniti kapsat mo. Si kantulatan ti mangibagakan ko, ana. Agyaman akmanan kan ka, gayam. Sapay ko ma. Tamasulbar ti tarigagay mi kan ni nanang. Ang makita ti kabsat ko. Tarigagayak mo ti baligi yo, bro. Kat, kaano ka di makisarita ka kan ko, ana? Barang akikita tayon tumanan iti restaurant, bro. Ladingitag unay tinapasamak, sir. Di na kumawagan iti sir. Sa anak mo ta maestro. Nanumuak lang nga estudyante. Awagan naklat nga rod iti Verna. Tawagan ka iti Roger. Umuna iti amin. Kaya't ko amaamuan. No asino ni Gerald. Ni Gerald ti kayan-ayat ko. Inayat ko iti napudno. Ngam pinagay-ayaman na lang ti ayat ko. Agkakaingas kami kadi. Iso nga impagarup mo asyak. Dayta ti pudno. Idi masidag ka. Impagarup ko asi ka ni Gerald. Nasurunak, tadakan dito'y Manila. Idinto a pinanawan da ka ije Visayas. Jack pa'y nakadandanon ije Visayas. Anya ka di ti apelyedo dayta Gerald ako nam? Douglas ti apelyedo na. Ngam apay nga iso ti pagsaritaan ta. Makapawan ganas day dya a tao. Madadaan laang timod ko. Adamanin sa bali, akanayon mo nga awagan iti cellphone mo. Kaya't damat ti makigayam. Di pagustuak ida nanang. Gayam ka di laeng, wano sa bali manindaytan. Awan sa bali aturong na, no di kasta nanang. Saan ko mamot akasta, anak? Babae laeng tiin into naram. Pagustuak amin ida nanang. Kaya't dangarod. Ngam saan nga rod nga umno dayta?
Sigurado nga agsangit ti mapasaktam. Basul yo Apay ngamin anata ertoy anak yo. Anya? Kayat mo nga rod, analaad ka? Hello, Nanang. Kumusta kayo dita? Nasaya at lagta anak ko. Ada ka din maipadamag mo maipapan iti babae anang tungpakan ka. Nagsarita kami, Nanang. Nanang, adda ka di posibilidad na nga ijay Visayas ti ayan na, Nanang? Taga Visayas ti asawa ni Lani. Kasta ka di? Posible nga rod, nga iso ti kabsat ko. Anya nga ti apelyado nga aramatan na. Kunamot ni Verna, a Douglas ka no? Iso nga rod kasta anak. Iso ti kabsat mo. Douglas ti apelyedo ti asawa ni kasinsin ko Alani. Tinasayaat. Umayak di ta Manila anak. O sige, Nanang. Hello, Nanang. Nakaawag ka mat. Aglugan akong itibas nga pa Manila anak. Sabatan na kiti terminal. Ha? Anya tigagaraan nyo dito, Nanang. Kat no managululaw kayo itilugan. Sapayawan kadwa yung aglugan. Basta, umayak anak. Kayat ko ang makasarita ti agnagan iti Verna akong kunam. At nangarod kada kayo dahi Nanang. Saan ko pa nga imbaga kan ni Verna, ti kaadda ti kasingin ko. Siyakton ti mangibaga. Siguradot pa'y no ni Gerald akabsat mo ti ibagbaga na a Gerald. Amangan no agkanagan dalaang. Adda kada kayo dahi Nanang. Sige nga rod, Nanang. Bye. Hello, Mami. Kumusta? Kastilat ta anak ko, nasaya at akmat. Si Kangay, kumusta ka dita? Nasaya at mat, Mami. Aywan gayam. Ada kaing ingas ni Gerald dito eh. Gapo iti suron ko kini Gerald. Impagarup ko nga iso kat natungpak. Anya, inaramid mo dayta, adi ka pa'y sigurado. Tinumpang adakos? Wan nga rod, Mami. Nabainanak idinamwak asabali mat gayam. Imbag ata di nakapinagaramidan iti dakas. Wan nga rod, Mami. Impag talasing pat jay lalaki. Anya ti kunam, in kasabaten ni nanang mo iti terminal? Wan bro, dahi tati ko na. Ipakadampay nga ro dito mayordoma dito'y dormitoryo. Tapno makidagos ni nanang mo iti bakante a pagturugan dito'y bro. Ayun gayam. Nalipatak mo tan. Imbag tayong palagip mo. Dahita ngamin ti pagalagadan dito'y kahit. No dagga po iti adayo a probinsya, ipakaam mo iti mayordoma. Intaman nga rod iti ayan ti mayordoma. Areglado bro. Ala, intang nga ro din. Imbagkit di tada pagturugan ni nanang mo. Kayat ko amaamuan, no talaga nga awanan ti relasyon nyo kini Gerald, anak ko. Manipod imayak dito'y Manila. Linipat kon day jay alalaki, Mami. Adda nga minmanan nakitak akadwa na a babae. Awanan ti bibiyang ko kankwana, Mami. Naka-move on ka nga ro din, ano kasta, anak ko. Wen, Mami. Addan inspirasyon ko iti panagadal ko. Padang may estudyante. Nasaya at no kasta. Ala, igaad mo ti agadal, anak. Wen, Mami. Arapapo ti makaadal. Madamag kuman. Agar-aram kadikan ka day takon kunam nga inspirasyon mo? Saan, Mami? Nasingit kami lang iti tunggal maysa. Nasaya at nga rod no padamot lang nga estudyante. Ala, sige nga rodan, anak ko. Bye! Kaayan ayat mo kadimanen tinakita kakadwam ija kopraan? Apay nga mo yung adda kadwak, Nanang. 5 basak itay, taada na panak. Nakita kayo anak katugaw. Napintas, saan ka di, Nanang? Napinpintas ti panagkita ka ni Verna. Kaayan ayat mo kadinday jay anak? Una nang. Siyak pa'y. Basta inaram kung ti babae, sumbatan na kadagos. Imbaglakid din, ta di nakakagura ni Verna. Kasano nga mo yun, di nakagura ko na yun, Nanang. Adda day ti panagsabat mi, inkidawan kay ti pamakawan, kat
nasayaat mo ti panagsungbat na. Awan nga rod ti parikot no kasta, nanang. Kasangsang patyo ka di, nanang. Wen anak, amom ka di ti dagos di babae nga ibagbagam? Saan pa'y, nanang? Taijay pagadalan lang ti pagkitkitaan mi. Kayat mo asawan, jak pa'y makasarita ita. Ijay i-restaurant ti asdag ti pagadalan ti pagkitaan nyo, nanang. Ay, kunaklakit din no amumuno sa dino ti ayan ti dagos na. Saan ko dinamag ti dagusda, nanang? Kanayon kami mo't nga agkita ijay pagadalan? Kapilitan nga rod ngayon ton bigatan ang makasarita. Tawan mo't klase yu itan. Anya pa'y nga ino di kasta, nanang. Naibagam ka din kankwana ti maipapan iti kasingin mo? Saan pa'y? Inlawlawag milaeng. Asan asyak ti ibagbagana a Gerald? Numaamuan nyo at anak yu ti bagbaga ni Verna. Anya nga iti aramiden nyo, nana. Mapanak iti ayan na barok. Kayat kun amakita ti anak ko. Kasano ko ma? Ket saan kay pa'y mo't anap na pa ni Jayanda? Agpakadwa akto iti babae nga ibagbagayo. Ay ngam, at damot klase. Ang mga no saan na kayat ti aglangan, nana. Ay, day tamanan ti parikot. Agurayak ka di nga agbakasyon kayo pa'y. Kapilitan akastaan, nana. Adayo ti Visayas. Tagayjay kanugat da Verna. Ay, kasla nagbayag nga aglabas ti panahon. Manipod na ibaga ni Roger ti maipapan ka ni Gerald. Saan ngamin nga iso ati kanayon ni apang panunutan, nana. Adda amasikuran kayo. Gapo siguro da ito iti napalaos nga iliw kun kankwana, habarok. Ala, iliwliwag yu pa iti amin, nana. Dumtang tumat lang ti panahon na panagkita yu kin ni Gerald. Ay, sapay ko ma, barok. Ala, agtugaw kayo pa'y, nanang. Urayin tayo. Barang umay daver na dito restaurant. Agpaspasarak tayo pa'y laang ka di. Kasano no di da umay? Kasano ngay nga rod, nanang? Depende iti pasamak. Do umay daw no saan. Ay, sapay ko mga rod, ta umay da mangal daw ditoy. Tidakas. Kat no nagbalon da. Saan da ka di akanayon nga umay mangan ditoy? Kasmat kada kami ka ni Jerome. Asan akanayon, nanang? Ay, nagrigatan ayan o da sapsapulan. Kasla maigaggagara nga aglemlemang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serya tayo itaalawas ang napauluan. Dagiti singin. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napanunot da Roger, anila ang Jerome ti makisarita kada Verna. Tapno maibaga na asaan ani Gerald ni Roger. Nagbaligi nga rod itoy. Nabainan ni Verna kat dimawat iti pamakawan kan ni Roger. Kat nagsinningad dagiti dua. Iti sabali abangir, nagtultuloy ti kinababaero ni Gerald. Kabayatan na, napan ni Ella ijay Manila, takayat na makasarita ni Verna, maipapaan ka ni Gerald. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Dagiti singin, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saan da ka di akanayon nga umay mangan ditoy? Kasmat kada kami ka ni Jerome, asan akanayon, nanang? Ay, nagrigatan ayan o da sapsapulan. Kasla maigaggagara nga aglemlemang. Aganos tayo pa'y, nanang. Naanusan nyo ti mano at tawan adiyo nakita. Wen tawan pa'y ngamin damag ko kankwana idi. Ngam itataadan na kadamagam.
Magagara na kun ang makakita iti kasingin mo. Relax ka kadilaang nanang. Inton kwan, nagsakit kayo. Ay, saan kumamot anak ko? Makita ta kumapay, Jacobsat mo. Imbag tayo may kayo dito restaurant, Berna. Yamam mo kada kayo ti inak. Naimbagal daw yun, nana. Naimbag man ta nakaumay kayo dito'y Manila. Si kaunay tigagarak no apay nga imayak ditoy. Ha? Taapay, nana. Pakawananda. No nailawaan ko tinangtong pa iti anak yo. Ay, saan ang maipapan iti dayta, basang? Sikat ikang runaan ang makasulbar iti nabayagan aparikot ko. Ha? Kasano asyak ako na yun, nana? Anya ka di dayjay? Maipapanday to'y ka ni Gerald. Anya di maipapan ka ni Gerald, nana? Ni kadilani ti inana, basang? Amu yun ni Nana Lani, nana? Lukas na. Kasinsin ko, balasang ko. Iso tinangampun iti kasingin ni Roger, ani Gerald. Isong matlagayam, nagkaingingas da. Wan nga rod. Siyak sapay ti agbalin arang tay tapno agkita da. Anya nga iti ko na ni Nana Ella. Sumurot da ije Visayas no agbakasyon tayo? Day tati ko, nana. Nabayag kanugayam asinapsapol na. Ngam italang anadakamat tinagan ni Gerald. Gapo, iti panang tungpam, iti kasingin na? Ada dagiti agkasingin asan unay nga agkakaingas. Kan adamat dagiti agkakaingas. Da Gerald kan Roger ti maysa kadagiti dandani saan ang mabigbig. No asino kadakwada ti Gerald wenno Roger. Tsakon makontak ti number ni Gerald. Awan kanya akong ti number na. Imblock kan indilit kon. Ibagam ka di ti may papan ka ni Nana Ella kan ni Roger? Damdamagin nga min ni Nana Ella. Ngam awan mat kanya kon. Nakaawag ka mo't anak ko. Naalam ka din ti impawit ko akwartam. Wen, mami. Ngam sabali ti bagak ka na kayo. Anya ti ibagam. Malagip yung kaditi bagak atinong pang alalaki. Apay ka di anak. Anya ti may papankan ko na. Kasingin kanugayam ni Gerald dayjay. Nakasaok ti inana. Taimay na dinamag. Anya? Kasingin? Apay nga dada dito eh. Agmay-may sa kano ti inhada idi. Iso nga inampun ti kasinsin na ani Nana Lani. Kunak man lupod nung anak ni Lani ni Gerald. Saan ka nung, mami? Kaya't dati kumuyog kanyak no agbakasyonak dita. Tapno agkikita da ka no, mami. Anya? Agawid ak pa ije lugar tayo anak ko. Umayak to no bakasyon nyo, tamapanta ije Visayas. Makapasyar ta nga rod adi na oras ije Visayas, nanang. No ipalubos ti apo anak ko. Malain na kun, tadag ije baboy ko. Imper ko lang iti karuba. Agurnungak iti kwartata, tapno makapanta ije Visayas. Alang nga rod, nanang. Itulod kayo pa ije terminal ti bus. Sige man nga rod anak. Kan adapay kayat ko agatangan. Imbag lang nga ipasarabok ije nagpakan iti baboy ko. Maladaw matkid ti klasik ita, nanang. Kaduan kayo, sakbay asumura ka. Mala, inta nga rodon, tapno saan ka maladaw. Anya ka di tigatangan nyo, nga itadyo itinangpakan iti baboy yo, nanang. Mangkita ak tulatan ije paggatangan ta. Diyak pa'y ngamin mo. No anya ti makitak di tamayat, di isunton ti gatangan. Hello, mami. Hello, anak ko. Ibagak nga takin ni Lani, ti may papan kada Roger kanti inana. Saan kumapay, mami? Di nakpainik kan iti karbangan na mangibaga. Da kayo pa'y lang tinangibagaak. Kasta ka di. O sige, no day tati ko naman ako. Kanayon yung kadi ang makita ni Nana Lani, mami. Manmanok ang makita. Aglaklakon sa ijay tiyandaan.
Tayo tinaudi ang nagkitaan mi. Kasta ka di, Mami. Sige nga rudan anak ko. Dayjay laang ti kayat ko adamagan. Bye. Bye, Mami. Ne, si kamot gayam, Lani. Apay akas la naklaan ka, nakakita ka niya. Ay ko. Adala malagip ko. Saan ka di at tagaluson ka? Wan, apay ka di. Imayak ditoy. Tataga ditoy kat nga ron ti asawa. Ijay ka di tinangyan akam ka ni Gerald. Ha? Apay anadamag mo dayta. Ay sus, anya ka din ti damdamag. Ay ilipata mo tinadamag ko. Mas daawak lang amin iti saludsud mo. Idin may kami ditoy. Dakala ni Gerald. Wan gayam. Mala, lipata mo tinaibagak. Sige, tagdapay papanak. Sige. Apay akas jay iti saludsud ni Vanchi. Iti anya agapo. Apay may kulkulang kayo, nanang. Michael ko lang? Saan ba't Adala ang nalagip ko. Itay pa ang nadlaw ko. Adala kiti pa kariribukan nyo. Kwa. Laglagi paklaang. No sa dino, tinakaibatsak iti wallet ko. Jak ngamin malagipan. Adda ka di karga na akwartawan no awan, nanang. Kwa. Madanagan ang kadipay no awan kargana. Bayan yun. Awan maramidan nyo. No kinabawan nyo, tinangikan nyo. Amangan mat no addala di ta kwarto yo. So nga rod alaglagi pag. Masarakak to matla siguro. Nanang, no siyak ti makasarak. Kukuha ko na. Ngala, oray ko kwamon. Ay, indakman nga rod agbirok. Amangan no siyak ti makasarak. Anya nga iti masarakam. Kat saan apod no mapupukaw ti wallet ko. Ay, pampanunutak laang. Maamuan nan to nga ta. Nga iso kat ampon. No kasta, amon ni Vernang adda kasingin mo. Ay sus, bro, amangan no makagtang itinangampon kini Gerald. Di nasaya at. Tapno am mo ti kasingin ko ti pudno nga inana. Sus, panagkunak. Adda madi nga ibunga na dayta bro. Anya kumangay ti madi nga ibunga na, bro. Panunutam ka di bro. Saan ka di amasaktan ti may sa katao? No maamuan na nga ampun lang. Kayat mo asawan. May mayat? No saan mi ang makita ti kabsat ko, bro? Saan nga iti kasta bro? Ti kayat ko asawan. Makisao kayo pa itinangampun kan ko na. No anya ti kasayatan nga ramido nyo. Amangan, no agpadada amasaktan. Hello anak, nakasangpot ako dito lugar tayo. Nasaya at no kasta, nanang. At daimbaga kanyak ni Jerome. Ibagak mo't kada kayo. No anya ti makunayo. Anya ka di dayta, kasla na patag-unay dayta. Amangan ka no. Numasaktan tirik na da Gerald, kanantilani. Nubiglaan tayo ti mapan ije balayda. Ibaga ta kasingin ko ni Gerald. Kasta nga tangag paiso? Anya nga ron ti aramidan ta. Mailiwak una yan iti kabsat mo. Insingasing ni Jerome. Akasari tayo pa'y kano ni Antilani. Sakbay amapan tayo ije ayanda. Kasano ko makasaritak anak. Jakmot nga rod ammo ti ayan na. Padasag nagpatulong ka ni Berna. Tapno maalat tayo ti contact number na. Sige man nga rod anak ko. Tapno makasaritak mo ti kasinsin ko. Berna, adda ko maipakpakaasikan ka no mabalin. Unay ka tayo pakpakaasin. Anya ka ni Dayjay. No ka ba ilaklakit di, apay kit din asaan. Adda ka di mabalin mo akuntakan. Tapno maalam iti cellphone number ni Antilani. Padasag nga ibaga ka ni Mami. Taalaan na para kada kayo. Alaman nga rod.
Pangasim. Masapol ang makasaon ni nanang ni Antilani. Kalpasan day ti apa nagsarita ta. Awagak ni mami. No agkita da ka ni Nana Lani, padasin na nga alaan. Ngam no mabalin. Di na pa'y ko maibaga. Ti maipapan iti kabsat ko. Namnamaan day ta. Agyaman ak unay, Verna. Ibilang mi, nga utang anaimbag anakam kan kadaytoy. Hello, anak. Hello, mami. Agpakpakaasi ti gayem ko. Ano mabalin ka no, kat alaan nyo ti contact number ni Nana Lani. Ala, tano makita, alaak. Saan nyo ko mga ibagbaga ti may papan iti kasingin ni Gerald, ha? Ay, sapay dandanik na ibaga. Imbag lakit din at nalapdak tingiwat ko. Pangasi yung mami. Rumbaga saan ada tayo ti umuna amang ibaga. Uwan, anak ko. Saan ko nga ibagbaga? Makaamudan ton no anya ti pagtutulagan dang aramidan. Agyaman ak, mami. Inton maalayo ti cellphone number na. I-forward yung tumat kanya. Uwan, anak ko. Italaang manon ang nagkita takabsan. Wan nga rod. Makumikom tamat nga minadwa. Dito'y kagayam nga agtrab-trabaho. Nabayagan. Nga sa bali samad nga minti pakitsin-tsindaam. Ay, wan gayam. Itod mo man nga rod kanyak ti cellphone number mo. Ha? Di mo ko naon nga text me ta. Mabalin lang tamot Awan dakas na. Aguray nga rod erwar ko ti cellphone ko. Saan ko mat memoryado ti number ko. Ala. Yag mo nga rodang. Tapno mabalin tamot ti agtin next. Maragsakan lakit din na Roger kanti inana. Maragsakan da nga ta, anak ko. Ha? Anya nga tangagpaiso ti mapasamak inton agkikita dagiti upat. Dayta ti saan tangaam mo. Ngam adamat karbangan dya ina ni Gerald ang makakita iti anak na. Masyanak ka ni Nana Ella. Uray la sumangit. Gapo iti ayat na ang makakita ka ni Gerald. Masyanak ka ni Nana Ella. Uray la makasangit. Gapo iti ayat na ang makakita ka ni Gerald. Ti saludsod ita. Katno kayat nila ni nga ipakaamukin ni Gerald nga iso kat ampon. Dayta ita ti parikot. Amang ano di na kayat nga ipakaamo ka ni Gerald. Hello, anak. Anya ti kao dyan adamag? Dita messenger yung impasak ti contact number ni Antilani. Ha? Kayat mo asawan? Addan number na kan ka? Una nang. Intad kanyak ni Verna. Ay na, nagsaya at magtanday dyan nga ubing. Una nang. Dakkel ti papel na iti mapaspasamak kada tayo ita. Wan anak, dakkel ti koneksyon na iti kasingin mo. Una nga rod nanang. Nang rugi, iti tinungpanak. Adamot pagsayaatan ti panangtong panakan ka, anak ko. Ha? Ni nanang mat. Anya kumangay ti pagsayaatan na. Kat saan mo siguro nga inkagumaan akin na sarita, no di nakatinong pa. Sa bagay. Mas dawak ngamin idi kalat at tinungpanak. Alangarudan anak ko, tapadasag akong takan ni Antin. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti saryetay ita alawas ang napauluan. Dagiti singin, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo.
Ti paggibusan, ti seryetay ita alawas, pauluan. Dagiti singin. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ay na anak ko, saan mo siguro ngayon kagumaan a kinasarita? No di nakatinong pa. Sa bagay. Mas dawak ngamin, idi kalata tinong panak. Malangarudan, tapadasak man akontakan ni Antim. Aguray pa'y nanang. Ibagayo ka diya mapantay dyan ton bakasyon? Wen anak, mailiwak una yun itikabsat mo. Nanang, kasanungay, no di na kaya't ama-am muna ka ni Gerald. Kuna na idi atulungan naklaang nga agawir, tagmay may sa akat nga rod. Idi kwan, nagpukaw damutan iti kasingin mo. Kasanong warod itan, no ipanaw namanan. Ipanaw na nga ta, katlaklakayanan ni Gerald. Anya ka di man ti pampanunutin yun, nanang. Itaman pa'y nga inalan ni Vanji ti cellphone number ko. Amangan mat no kayat na ti gumatang itilako yun, nanang. Kasta nga ta. Kaslang amin ada sa bali ang makagapo. Anya ko maasabali ang makagapo. Dayta nga ro ti pampanunutag. Amangan no inikan nyo lang iti sabali akay papanan, nanang. Jakman ammo anak. Kaslada agparparik na kanyak. Anya ko madayta. Dayta nga ro ti pampanunutag. Inted mo ka din kininanang mo tinamber tinangampun iti kapsat mo? Un bro, barang maawagan na, kat makapagsarita da. Sapay ko ta makapagsarita da iti nasayaat bro. Namnamaak da ita, bro. Kas lang imi nagdua-dua aki tinangampun iti kapsat mo bro. Ha? Amangan no di na ibaga ti pudno iti kapsat mo. Ha? Kasta nga tati aramiden ti kasinsin ni nanang? Kunang amin ni nanang mo, api manaw adi nagpakpakada. Amo na matayan ni nanang mo. Kasta nga ta kakomplikado ti amin? Kastoy na bro. Umuna-unay, masaktan ti kasingin mo na maamon na. Sigurado adamagan na. No apay nga impaampun ni nanang mo. Kung nanalakit di, apay asyak ti impampun nyo. Di na nga ta maawatan ti sitwasyon ni nanang. Iso nga impampunda. Saan nga agpapada ti panunot ti tao bro? Adaman nakaawat. Adamot saan ang makaawat. Ure ikagumaam nga ipakaawat. Hello, anak. Hello, nanang. Nakasauyo ka din ni Antilani? Ay, saan nga rod anak ko? Kanayon mo't abisi ti cellphone na. Kanayon na busy? Uno, awan signal iti ayanda. Amok pa yun nga'y anak. Awan mo't ngamin ti Facebook account na akas kanyak. Agpada kayo asan ang asam iti Facebook. Kasano, jakmot amo ti kudko ditak. Basta makatext kan makaawag akan ka, umanayon day jay. Iswa narigat asapulan. Tawan Facebook account yung agpadpada. Sa anak mo't nga rod anaasam iti Facebook anak ko. Kunak nga minasuruan kayo. Ngam kunayo matataktak iti trabaho. Ay, agpay sumat. Manaktak iti trabaho day ta a Facebook. O, kas kumakan ka. No nasango mo ti ag Facebook. Addan dagiti ka nito ang malipata mo, dagiti trabaho mo. Nakasaw ka din ni nanang mo, di kayat na makasaw? Narigat ka numat ang makontak. Narigat ka dito signal ijay ayan nyo? Medyo. Masapul nga ipilpilim tapno da signal. Isumat lagayam adipay nakasaon ni nanang ni Antilani. Basta, di nasardayan nga awagan tapno makasauna. Sigurado akas tati aramiden na. Magagaran ngamin ang makakita iti kasingin ko. Umadani matkit din ti bakasyon tayo. Makapan kayo matta ni dya lugar mi. Agyaman ak unay kan ka Nasingpat kamt gayam. Kunaklakit din nukaslaka tigre. Takalaat nak idi at tinumpa. Sorry Jakmat ngamin na nalapdan ti bagi. Kanayon nak ngamin idi apaayan ni Gerald.
Sapay ko ma. Tama ikariak apang ibaw ingam itiriknam. Intundum tang ti panawan. Hello? Asino ka di daytoy? Lani, si Kadaytoy saan ka di? Wan, siyak ni Lani. Asino da ka di? Ay na, agyaman ako una itanakontak kamatlaangan. Ni Ella Daytoy. Manang Ella? Kasano Ang ti? Lani, umay kami man dita. No, ag bakasyon dagiti eskwela. Mailiwak unay iti anak ko. Anya? Ibagam ka di ka ni Gerald si kati inana? Saan kumamot kasta Saan adi makal ni Gerald? No saan agapo kanyak? Ay, saan ko maakasta ading ko? Saan ko mat nga alaon ni Gerald? Kaya't ko lang ang makita ti anak ko. Sige. Bye. Asino ti kinasarita iti cellphone nyo, nanang? Tainidap yung matadagos. Da kagayam dita. Nangag mo ka diti saritaan mi. Anda ka di rumbang amangag ko, nanang? Damagak laang no nangag mo. Awan nangag ko. Nga mas dawak laeng. Takaslada ilimlimad yo. Anya kumangay ti ilimod ko. Dahil tangarot ti madlaw ko kada kayo. Kaslada saan nyo akayat amamuak. Awan ilimlimod ko. Anya nga rod ti kanayon apakariribukan nyo. Madlaw ko nga dadiyo kayat nga ibaga. Nanang, imay kayo mat dito'y dormitory adiyo imbagbaga. Madanagan ak ngamin. Ta idi kinasaritak ni Antim Alani. Inidot na ti cellphone na. Ha? Inigdap na? Apay ngay? Di na kayat amaamuan ti kasingin mo nga isukat ampon. Nanang, adda isingasing ko. Tapno makita ta ti kasingin ko. Anya ti isinghasing mo? Ibagam, ama pantay jay tayin tagpasyar. Ibagam kan ni ante, nga oray di mo ibaga, asikatipod no nga ina. Ha? Ilibak ko asyak tipod no nga inana? Pagparangan tayon, ngagkapidwa kami ka ni Gerald. Tapno awan ti masaher tirik nana. Mayat nga taday ta nga aramiden, anak ko. Tapno awan ti masaktan tirik nana. Sakripisyo, kan panagpabusoy ti kasapulan, nanang. Makita talakit di, ti kasingin ko. Adda nagatidog at text dito'y cellphone ko. Basaak man. Umay kami pumasyar dita. Tapno umiliw kami kada kayo kan ni Gerald. Saan kon nga ibaga asyak ti pudno nga inana. Ti kayat mo ti masurot. Tapno laeng makitak ti anak ko. Mayat samo ti kunana. Anak ko latta ni Gerald. Agkita kami pa'y nga kasinsin. Nabayag adi kam nagkitkita. Manipod inyakar na kami ti gobyerno. Gapo iti dakkel alahar. Oh, nanang. May kulkulang kayo man namang basbasa iti teksyo. Kuha ngamin anak. Ada ka no umay pumasyar dito'y akasinsin ko. Kadwa na ti anak na. Kapidwam. Kapidwa. Itaman pa'y nga da pumasyar akasinsin nyo, nanang. Adayuda ngamin. Tagapuda pa ijay Luzon. Luzon? Adagayam kabagyan nyo ijay Luzon? Uwan anak. Umay danto ka no agbakasyon dito'y. Anya? Lani, umanugot ka kaditim bagak. Nulakat saan ta nga ibaga ti pudno. Asika ti pudno nga inana. Umanugotak. Anya pa'y ngay, no di kasta. Amangan nga minumasaktan ti Rignana. Kan amangan no maikkat ti panangipatag na kanyak. Umanugot ak. Basta makitak ni Gerald. Amom ka di ditoy? Kat di ka pa ininmay? Awat parikot, Lani. No pagayatan, ado ti pamuspusan. Anya? Ada kayo matgayam dito'y Manila, nana. Wen balasang ko.
Bakasyon yung matngaminan no bigat. Saan ka di? Wan, Nana. Mabalin tayong tiag biyaheng agpabisayas, inton maminsan abigat. Ay na, magagaran ako na yun. Makitak matlaang ng tikasingin ni Roger. Imbag ta makapasyar kayo mat ija lugar mi, Nana. Sika ti instrumento nga impaay ti Apo. Tapno matungpal ti kanayon nga ikarkararag ko, balasang ko. Ti kanon na pudno akararag, di nakapaayan ti Apo. Agpayso day tabalasang ko. Mano atawan nga inururay ko da ito'y agundaway. Bakasyon na nagiti eskwela. Umay siguron ti ibagbagak akasinsin ko. At dadan, kunayon tulatan ano, sumangpit da, Nanang. Wala anak. Diyak amo no maragsakan na kung saan iti umay da. Rumba nga maragsakan kayo, Tanabayag nga rod adi kay nagkikita. Wan matkit di Madlaw ko kat kasla madandanagan kayo nga umayda. Okay ko Saan matkit di? Apay ko maamadanagan na. Dayta masungat ti balay da Nana Lani kan Gerald, Nana. Adada nga ta dita, balasang ko. Nakalukat mo ti tawa da, Nana. Bareng adada dita. Agawaan tayo nga ron ti magna. Magagaran ako na talaga. Makadanon tayo lata, Nana. Amangan pa'y lakit din umaitibkul kayo. Ay, saan? Narwama ko na magmag na iti saan akalsada. Mas daaw da lakit di makakita kada kayo, Nana. Amumutket diti kasinsin ko, nga umay kami. Tanagsarita kami babaen iti cellphone. Adda tayon dito'y, Nana. Umawag tayon. Verna, adda ka? Sino ti kaing ingas ko akadwam? Mabalin ka di nga arakupan ka, Gerald. Ha? Ayan ni nanang mo alani. Amudak, Nana. Sino kayo? Siyak ti kasinsin ni nanang mo. Siyak ni Ella. Isumot ni Roger nga anak ko. Nanang! Addan ti kasinsin niyo, kanti anak na. Kaing ingas ko! Adada, kunam. Wan, Nanang! Umay kayo dito, oy! Wan, umaya ko, Da kayo matgayam. Manang. Arakupan ka man, Manang. Nana. Kadwayo ni Verna. Kasano na pasamak? Nagamamuda iji pagadalan, ading ko. Niber na tirang tay, tapno agkikita tayo. Auntie, Gerald. Agsasarita day jay salas. Agsarita tamamat, Verna. Nagpintas ka matan? Agyamanak. Ngam awanan ti sigod a relasyon ta. Adan sa bali nga ay ayatag. Manipod dinak inkaskaso. Pakawanan nak. Adda karbangam nga agayat. Ngam itala nga maamiris ko. Ama dit inararamid ko kan ka. Sana bali, tanakamubunak matan. Nalipat akong ti amin. Adamat nga minan sa bali nga ay ayatag. Nagasat, no asino man day tangay ayatem. Kat manipo dita. Agbalbaliwak matan. No kumadi ka binaybayan. Data kuma, aging gaita. Manipod ita, kanayon kami nga umay ditoy. Kan mabalin nyo mati umay pumasyar iji balay. Wan, Manang. Agbalin tayo akas lamay maysan a pamilya. Gaputag ka kaingas kami ka ni Gerald. Kabagis ti awag mi iti tunggal maysa. Wana, kabagis. Umay kami mat agpasyar kininanang iji Luzon. Wan, anak. Inta matagpasyar ijay. Nabayag ajak napnapan ijay. Mailiwak matan kadagiti ka pamilyak ijay. No agkuyog kami kini kabagis, Roger. Ado ti mas daaw. Kasla kami pinisi a prutas. Kaya't pagyamanan tayo ni Verna. Isu tinagbalin arangtay tayo. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Dagiti singin, dito'y drama tayo, ti Masakbayan.
Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Isagot mi kada kayo ti umuna apaset ti makalawas aserye tayo anapaulwan. Dakas at tarigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Simbangpet ka din ni Ivy nga anak ta. Bakay? Apay aya nga ibagam nga anak ta. Kat anak mo't ni Cristel day nga ubing. Shh! Tangiwat mo. Mga nod na makangagking ka. Kit maduktalan da nga insukat ta idi naggidan kayo anak-anak ni Cristel iti ospital. Maibutak-takla ang dayjay apalimad. Nuag sa uti ka sa buwat ta idi a janitor ti ospital. Awanan dito'y dayjay a janitor. Nataysan. Nalipatam samod nga ammo ni Amira ti palimod ta. Tinserag mo akatulong ni Cristel. Awan parikot kin ni Amira. Napudno kanyak dayjay agayim ko. Apay nga jay pay balay ni Cristel ti nagiserkam ken kuana. Tapno iso ti panakamatata ijay dakkel abalay. Tapno ibaga na ti amin ang mapaspasamak iti pudno nga anak ta, ani Chloe. Jack kayat ti Maris ti Cortina. Kan abong ti kama ijay silid ko. Sukatam. Apay kadiasan mo akayat. Napintas mo ti Maris na ti kunak. Napintas siguro itikaskan ka abakat. Ngam Jack kayat. Ay, anya ka di amaris ti kayat mo, senyorita. Mangpili ka itinaranyag amaris. Saan kat atinalitam? Saan nakabakat? Tapno kas ti Maris ti kwartok? Alang nga rin tayo naksukatan, senyorita. Darasam, takayat kon tagin na. Wan, senyorita. Ay, nagalas kat ti ugali ti anak ti gayem ko na ni Mia. Kasano nga tamat ti pudno nga anak ni Madam Cristel nga adda iti puder ni Mia. Imbag ta si mangpatkan. Nakasakdo ka din iti pagdigos ko. Jay pa'y pagluto ti sinakdok nanang. Agsubliak a sumakdo no makaluto ak. Agawaam, tamaladawak ijay pagkankanta aklab. Wan nanang, mabiit laang. Ivy! Ingkaman kumatang iti sigarilyo. Darasam! Mabiit laang taglutluto akpay tatang. Inkakit din! Tawad iti sigarilyo. Saan ka manan ngagpambar? Jak pa'y nakasakdo iti digos ni nanang. Awan ti ado pambar. Mapankan no di mo kaya't masipad ka. Sige. Owan tatang. Mapanakon. Apay nga ta ajak madisiplinaan jay anak ta. Adu ti madi akababalin na. May tamat nga rin ti parikot ko. Nakurang iti respeto. Ken ipilit na amin na kayat na. Kanayon kumat abagbagaan. Ang kagura na ti mabagaan. Saan amaanawa iti madi nga ugali na. Awan mo tikas jay kadagiti kakabsat ko. Natulnog kami matamin. Uray da kami mat nga agkakabsat. Awan mat ti bastos. Ang amore no kasta. Di ta maumamang bagbagakan ko na. Anya pa'y ngay no di kasta. Pagrebengan ta ti mamagbaliw kan kuana. Husto ta nagkita ta dito'y tiyandaan. Kumusta ni Chloe ijay dakkel abalay? Nasaya at mat. Kanayon abagbagaan da Madam Cristel. Madilat tamat ti kababalin na. Saan akasta ti kayat ko amamuan? Nuit itadamot la ang amin akasapulan na. Ay, wan. Agbibig akaslabak na. Kasanumat ti ubingay nga da iti puder mo. Itad mo kadimat amin nakasapulan na. Nambarak. Saan kumat nga anak? Kayat mo asawan. Saan mo nga ibilbilang nga anak? Ay, saan mo adamagan?
Iso nga inser ka ijay abalay akas katulong. Tapno maasikasom anaimbag ni Chloe. As-asikaswag man. Ngam no maminsan, aglablabas man. Di mo man ibagbaga ti kasta. Siyak tinangirekomendaken ka ijay abalay. Masapon nga aramidam ti trabahom. Aramidak man. Rumbang lang. Tano saan? Ammomon ti aramidakan ka. Ha? Ammunak, Amira. Ha? Ditakan. Nagdakas katigayam ko. Kapo iti ayat na anasaya at ti masakbayan ti anak na. Nang tulag iti kasabwat na iti ospital, anang isukat iti anak na, iti anak ti kinagiddan na anaganak, ani Madam Cristel. Nagsabat kami kin ni Amira ijay tiyandaan. Mayat kano ti sasaadan ni Chloe nga anak ta ijay dakkel abalay. Madamag ko man gayam. Anya ti kang runa na makagapo no apay adakkel ti guram ken ni Cristel. Ado ti kagurak iti dayjay a Cristel. Inapiunak iti ado abanag. Mangibaga ka man nga rod no anya launay ti kaguram ken kuana. No apay nga isupay abaknang tinagbalin a valedictorian. No siya kuma. Libre kumamat ti panagadal ko idi iti kolehyo. Ita, jak nagkolehyo, tawan pagadal ko. Mabalin mo mit kumati nagkolehiyo idi, nakaurnong ka iti pagadal mo. Saan laday ta? Crush ko idi ni Jake tabaknang. Ngam isumanan tinangagaw iti ayatak. Kayat mo asawen ni Jake ti ayatan? Idi day jay. Ngam inayat ka mat nga uray saan ka abaknang. Impagarup mo abak nangak. Ta impakitak king ka, ti inhabak ko iti sugal. Wan nga rod. Kunak nubak nang ka. Ngam saan mat gayam. Papa, nauma akon iti TV ijay kwartok. Pati ijay katrek. Kayat ko, ijay king size anapuskul ti kutsyon na. Anya pa lang ti sa pulom iti katrim ay iha. May samat iti kwartom. Papa, naka-order akon iti online. Bayadan nyo no ma-deliver ditoy. Apay nag-order ka, di mo pa inyo man kanyak iha. Iso nga rod nga ibagbaga akon. Basta, nalpasan nga in order ko. No diyo kayat, agpasugnutak, agtalawak. Hanya kalakid din aya iha. Saan kumamat aday ta agtalaw, ti kanayon mo nga ibaga. No diyo tong palan ti kayat ko. Talagang aramidak na ita. Malalala. Sige, matungpal ti kayat mo. Tong palan nyo matlagayam. Ngam ado pa'y lang asermon nyo. Kitaan niyo ti grades ko, nanang. Nagngangato. Saan ko pa'y amasango akitaan? Aywan gayam. Nalaing ka kadingag kanta. Agkanta? Awan asam ko nga agkanta, nanang. Kayat ko ti agripaso kadagiti leksyon ko. Ay na, isuntumit lang adi ka makapagtuloy iti kolehyo. Tawan kwarta pagadal mo. Agtuloy ako mga agadal, nanang. Kayat ko ti makaturpos iti kolehyo. Agyaman ka kiti kapag adalin ka pa'y iti high school. No addala kumadakkel a kwarta, kat ijay ka kumapag-adalan ni Chloe, tapno makitam, no nalaingwan no saan. Chloe? Jay ka di maarte nga agad-adal iti pribado a pagadalan, iti asidag ti pagad-adalan mi? Apay amarte ako nam. Di ka man agsasao iti maibusor kan kwa na? Kanayon nga itulod ti kutsi. Ngam nagalas ka no mati ugali na. Ado ti masuron kan kwa na. Kasano ko mga amom? Ado ti gayem ko iti pagad-adalan na, nanang. Ibagbagada kanyak. Ang maarte ka no. Suberbiada ka no. Apa na kamisuot ka? Anya ka diti parikot? Agsagana ka, tamadamdama, si kandag-kanta. Masurunak iti imbaga ni Ivy, nga ado kano ti masuron kin ni Chloe ijay pagadalanda.
Apay ko makasurunda. Apalan da kaliti kinabaknang na. Nalabi ta kasta. No saan kumaanangin na ijay pagad-adalan na. Ijay ko mga agadal ni Ivy. Tapno makita na amin ang mapasamak iti anak ko ijay. Sayang lang ti pagmatrikula na ijay. Imbag ijay pagad-adalan na talibre. Pampubliko a pagadalan. Padasag tong man ti mapan ijay asidag ti pagadalan da. Tapno makita ko manmet ti anak ko. Hintanto iti kantin iti asidig-tigay ti pagadalan na pagitultuludan ti driver da. Adday tantikot siya amang itultulod kin ni Chloe iti pagadalan. Umasidig ta iti gate. Tapno makita ta ti anak ta. O sige. Yawat mo man tibag ko, si ka driver? Saan kang agbayag-bayag? Aday ta, ma'am. Hello, napintas abalasang. Ha? Asino ka? Saan ka ngam mo? Siyak ni Mia. Isumat ni Juancho. Ti asawa. Awan ti amok nga agnagan iti Mia ken Juancho. Di kay mangsinga ta umunagak iti gate. Aglisi kayo? Nay, imudagan iti gate. Di nataingkan ka, no? Gaputa di natapay am mo ti anak na. Agbaliw to. Nanang, ayon ti balon ko, tamapana ko ni Iji pagadalan. Awan kwarta. Uray sumardeng kan nga agadal. Diyak kaya ti sumaritang nanang. Sayang, no diyak ituloy. Mapagtuloy mo nga rod ti bagbagem kat awan nga rod kwartak. Magmagna ako na mapan Iji pagadalan, nanang. Mabalin mo matgayam ti magna. Apay adumawat ka pay lang iti kwarta, ha? Sige, nanang. Inakon. Amangan nga min numaladawak. Yalaan nak pa iti danom, tama kain inuma. Darasam! Apay akas di nanang kanyak. Sipo daw bingak. Diyak pa'y narik na ti panangipatag da kanyak. Anak dak nga to. Wano, inampun daklaang. No inampun daklaang. Asino nga ron tipod na adadakal ko. Pudno nga dati adap ko. Asaan dak nga anak danaanang. Apaya ka na yung kanaliday, Ivy. Mabalin ka di nga ibagam kanyak ti parikot mo. Parikot ti pamilyami daytoy, Dave. Apay, nagsina dagiti dadakkel mo? Saan? Diyak marik na ti panangipatag da nanang ko kanyak. Ha? Ibagapay ni nanang ko. Asaan na kanon nga agtuloy iti kolehiyo. Ay, sayang no saan ka ngagtuloy? Sikapay mo't nga rod ti kalaingan iti klase tayo. Parikot ko ti aramatag inton ang kolehiyo, Mala, payam, ibagak ka ni daddy. Alain da kanto amay sa kadag iti working student iti universidad nga yan na. Tapno agtuloy ka matlaang, Ivy. Ay, agbayso ka di. Pangaasim man, Dave. Tulungan na. Awan nam namaag kadatatang kan nanang. Apay apo man nagnakay ti salas. Kat adda pang panunutak. Ay, agdaldalusak, senyorita. Anya ayat ti pampanunutam. No ibagakkan ka. Masong batam nga ta ti damagak. Kasano nga amok kat di mo pa'y matimbaga. Amom ka di? No asino dagi siya agnagan iti Mia kan Juancho? Anya? Mia ken Juancho kunam? Tulang ka ka di? Siguro, amom dagi chay. Husto ak ka di? Ay, sa anak pa asigurado no amok ko no saan. Apay nga rod anas daw ka idimbagak. Ay, kwa? Kasla nang nangagkungaminday ta nagnagan. Amo ano isuda tidakdakamatam. Pumanaw ka man langan dito'y. Awan sirbim. Di mo matlagayang masong batang ti damdamaga.
Amira, Mia, Wancho! nakaluto ka ka din? Ay, anya dyan balikas ko. Apay damiya kan Juancho. Ay, iso dati pampanunutag, itay nagsao ka, iso anay balikas ko tinaganda, madam. Kapin anong gayam ni Mia? Iso tinangirekomendakan ka dito'y balay akas katulong ko. Ay, medyo adayumatkit din, madam. Ngam, agayam kami ngamen. Oh, kumusta damot nga taitan? Agpada kamin samet nga agmay-maysa ti anak mi. Nasa una idinagkita kami idi. Anyapay, dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti makalawas a serye tayo anapauluan. Dakes at harigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimot direksyon ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez.